mau mengucapkan terima kasih Willen wij u dank zeggen buat Pak Paul Bingwi dan istri voor Paul Bingwi en zijn vrouw, untuk kasihnya untuk kami, voor zijn liefde naar ons toe dan kesempatan untuk kami en de gelegenheid die hij ons boleh geeft melayani di tempat ini. dat we hier mogen dienen. Berapa banyak di sini yang orang Indonesia? Saya mau lihat tangannya. Hoeveel van u zijn hier Indonesisch? Sudah banyak yang nggak mau ngaku orang Indonesia. Er zijn er van u die niet meer willen blijven dat u Indonesisch bent. Halo Indonesia, Hallo Indonesia, masih bisa ngomong Indonesia? we kunnen Nederlands spreken. Masih suka sambal terasi? Houdt u nog van celebratie? Tidak. Baik, kami dan saya dan suami tahun 2006 Ik en mijn man zijn in 2006, dit jaar kami 2006, pulang dari Australia zijn wij teruggekomen uit Australië setelah 10 tahun tinggal di sana. nadat we daar voor 10 jaar hebben gewoond. Kami punya anak kembar perempuan 2 We hebben een twee dochters dan anak laki-laki 1. en 1 zoon. Kami hidup nyaman di Australia. En we hebben vredig mogen leven in Australië. Privilege di Australia jauh lebih hebat dari Belanda. En de privileges in Australië zijn beter dan in Nederland. Kami tidak perlu bayar uang kesehatan, We hoeven niet geen ziekenfonds te betalen, tapi kami dapat fasilitas yang begitu luar biasa. maar we hebben allerlei andere faciliteiten mogen Saya genieten. dengar di Belanda En ik hoor dat er in Nederland biaya untuk asuransi kesehatan mahal sekali. dat de ziekenfonds best wel duur is. Tapi kami tinggalkan Australia, Maar we hebben Australië moeten verlaten. meskipun keluarga suami saya semuanya di Australia. Ook wel omdat mijn man, de familie van mijn man is nog daar. Karena kami melihat panggilan Tuhan untuk Indonesia. Want we hebben mogen zien de roeping die hij heeft voor Indonesië. Ketika kami pulang ke Indonesia Januari 2006, En we zijn ook naar Indonesië teruggegaan in het jaar 2006. harusnya kami cuma liburan sebentar, Eigenlijk zouden we maar een korte vakantie houden. tapi Tuhan menangkap kami Maar God heeft ons gevangen dan menaruh di hati kami. en heeft ons op het hart gelegd Sudah saatnya dat het nu de tijd is orang Indonesia dat de Indonesiërs jadi berkat untuk Indonesia. de zegen hebben voor Indonesië. Gereja Tuhan Dat de kerk van God jangan cuma cari kenyamanan, niet alleen maar naar veiligheid zoekt om de Heer te zoeken. jangan hanya untuk berkatnya, En dat het niet alleen is voor zijn zegen, tapi mari jadi berkat maar laten wij een zegen zijn bagi Indonesia. voor Indonesië. Kalau masih suka makan nasi goreng, En als u nog houdt van eten van nasi goreng, berarti saudara masih harus peduli sama Indonesia. dan moet u nog een feeling hebben voor Indonesië. Amen. Amen. Sebentar kami akan kasih cuplikan Straks zullen wij iets laten zien tentang apa yang kami kerjakan untuk Indonesia. over wat wij hebben gedaan in Indonesië. Saya harap ini menjadi kesaksian yang luar biasa En ik hoop dat dit een buitengewone getuigenis mag zijn voor u. bahwa ketika kami meninggalkan kenyamanan, Op het moment dat wij onze veiligheid hebben moeten achterlaten, apa yang enak bagi daging kami, wat fijn was voor ons vlees, Tuhan menggantikan heeft God dat veranderd untuk memberi makan sebuah bangsa, om het eten te kunnen geven aan vele volken. untuk melahirkan sebuah generasi Om een nieuwe generatie laten geboren worden bagi bangsa Indonesia, voor het volk Indonesië. generasi yang takut akan Tuhan Voor een generatie die de yang akan vrees van de Heer dilahirkan heeft. En die dan geboren zal bagi worden Indonesia. voor Indonesië. Sebentar saya mau kasih iklan sedikit Straks wil ik een soort van reclame geven. bahwa untuk memberi makan Dat om eten te kunnen geven dan pendidikan en voor de opvoeding, gratis dat eigenlijk gratis is. untuk 4.000 anak-anak di Indonesia Voor 4000 kinderen in Indonesië di pedalaman khususnya. en in het bijzonder in de binnenlanden. Kami tidak disupport oleh gereja manapun, Wij worden niet gesteund door welke kerk dan ook. kami tidak disupport oleh konglomerat manapun, Wij worden niet gesteund door allerlei instanties, maar ook. kami tidak punya bisnis apapun, Wij doen geen zaken, we hebben geen zaken. tapi Tuhanlah Maar God is het yang telah turun tangan die zijn hand dan memberi makan anak-anak Indonesia. Ini adalah 5 roti Dit zijn die 5 broden dan 2 ikan untuk kami. en 2 vissen van ons. Kemanapun kami pergi, kami jualan cuma ini. Waar we ook heen gaan, wij verkopen alleen dit soort dingen. Tapi setiap bulan Maar iedere maand butuh 40.000 euro paling sedikit hebben wij op zijn minst 40.000 euro nodig untuk menyekolahkan om kinderen scholing te geven dan memberi makan anak-anak di pedalaman. en om eten te kunnen geven voor de kinderen in de binnenlanden. Daniela, anak Kak Freddy dan ibu sudah pernah lihat ke NTT. Daniel heeft dat mogen zien in Levende Leven. Kalau dia cerita dengan bahasa Belanda mungkin lebih cocok. Als zij het in het Nederlands vertelt, dan is het misschien passend. Ada 4 warna dengan kaos ini, Live a Better Life. We hebben 4 soorten kleuren Ada coklat, met deze t-shirts. navy, hitam dan merah. En bruin, wit, rood en in het donkerblauw. Ada kaos bertuliskan Believer, orang percaya. En er staat hier ook een t-shirt met de naam gelovige, believer. Ada hitam putih En dan die hitam. wit. En die
zwart. Ada yang baru kami buat khusus untuk datang ke Belanda tangan panjang. En we hebben in het bijzonder voor omdat we naar Nederland gingen met een lange mouw. Pray more and worry less. Dus je moet eerder bidden en minder bekommerd zijn. Ada dua warna, Je hebt in twee soorten kleuren. navy and gray. In het donkerblauw en in het grijs. Buat yang suka murah-murah, orang Indonesia suka yang murah biasanya. En voor de mensen die van goedkoop houden, meestal zijn het Indonesiërs. Kami keluarkan rubber band, En dan even die rubberbandjes. cuma 2 euro. Het is maar slechts 2 euro. Ada 4 warna, Er zijn er 4 kleuren. glow in the dark, En dan zit je in die licht geeft in het donker. orange, In het oranje. hitam dan abu-abu. In het zwart en in het donkergrijs. Dengan membeli semua merchandise ini, Al met dit soort dingen verkopen. kami hanya bawa sedikit. We hebben maar weinig meegenomen. Bapak Ibu sudah ikut ambil bagian Dan heeft u zeg maar al deelgenomen als u dit koopt. dalam memberi makan sebuah bangsa. Om te kunnen geven aan Dan eten aan melahirkan allerlei generasi en dat we een nieuwe generatie mogen opbouwen. yang takut akan Tuhan untuk Indonesia. En Ya. vrees voor de Heer in Indonesië. Wow, luar biasa. Buitengewoon. Pada malam hari ini, Op deze avond. kalau saudara senang dengan sebuah judul khotbah, Wat vindt u fijn om te horen als titel van een preek? saya akan berbicara tentang radical love. En ik ga spreken over de liefde. Karena tujuan daripada Natal Want het doel van kerst is, dan core value kehidupan orang Kristen en de kern van het leven van een christen, berbicara tentang kasih. spreekt eigenlijk altijd over liefde. Nah, ini sebuah klip yang kami saksikan bersama dengan apa yang kami lakukan dalam Rumah Bangsa. Dit is een soort videoclip dat wij Mari hebben kita saksikan opgezet. di layar bersama. Laten we dit aanschouwen. Tapi ironisnya, masih banyak penduduk di negeri ini yang hidup dalam garis kemiskinan. Ada ribuan anak-anak yang putus sekolah, sulit untuk mendapat kesehatan yang layak, menderita gizi buruk, serta mengalami kekerasan dalam rumah tangga. Pada tahun 2008, Tangan Pengharapan lahir untuk menolong masyarakat keluar dari kemiskinan, membantu 3.300 anak-anak yang tersebar dari Sabang hingga Merauke dalam perbaikan gizi dan pendidikan tambahan gratis melalui program Makan untuk Belajar. Ada 29 senter Tangan Pengharapan yang tersebar di seluruh Indonesia. Di senter-senter ini Tangan Pengharapan menyediakan pendidikan anak usia dini, sekolah keterampilan, les komputer, dan pendidikan tambahan gratis. Roy dan Ganesha adalah salah satu anak yang mengalami kekerasan dalam rumah tangga. Ia disekap di dalam kamar dan diberi makan apa adanya. Untuk menolong anak-anak korban kekerasan dalam rumah tangga, Tangan Pengharapan membangun Children Rescue Home, rumah perlindungan bagi mereka, memulihkan rasa trauma masa lalu, serta menumbuhkan semangat untuk mengambil masa depan yang penuh harapan. Operasi katarak untuk para orang tua dan anak-anak yang tak mampu telah berhasil menjadikan 2.000 mata. Selain operasi katarak gratis, Tangan Pengharapan juga melakukan pengobatan gratis setiap bulannya, menolong ratusan jiwa di pedalaman Indonesia dalam bidang kesehatan. Project to Change, sebuah program pemberdayaan masyarakat dalam pertanian, perubahan pola hidup, pembangunan rumah dan MCK, serta pembagian bibit pertanian bagi masyarakat di Nusa Tenggara Timur. Saat ini, program Project to Change telah berhasil membangun 41 rumah sehat bagi masyarakat tak mampu, membangun 8 fasilitas MCK umum dan air bersih, serta membangun 8 gedung sekolah untuk pendidikan anak usia dini. Lewat pemberdayaan pertanian yang kami berikan, masyarakat telah dapat memperbaiki ekonomi keluarga mereka. Itu terbukti dari hasil pertanian yang melimpah ruah. Setiap bulan, Tangan Pengharapan membagikan beras gratis bagi ribuan jiwa di pedalaman Nusa Tenggara Timur. Pembagian beras gratis ini disertai dengan penyuluhan dan motivasi agar masyarakat giat bercocok tanam. Indonesia adalah negara yang berada di kawasan cincin api, tempat bertemunya lempeng-lempeng tektonik dunia. Dengan kondisi seperti ini, Indonesia rawan akan bencana alam seperti gunung meletus, gempa bumi, dan banjir. Melalui program Disaster Responses, Tangan Pengharapan membantu korban bencana alam berupa sandang pangan dan obat-obatan. Tangan Pengharapan juga membantu dengan bantuan jangka panjang berupa ternak, bibit tanaman, peralatan nelayan, serta modal usaha lainnya. Itulah yang Tangan Pengharapan kerjakan bagi Indonesia. Apakah Anda mempunyai hati yang sama untuk membantu negara tercinta kita?
Baik, itulah kabar besar yang kami lakukan dalam melawan bangsa Indonesia. Dat is dus wat er gaande is in Indonesië. Kita beri tepuk tangan yang meriah. Ini sudah bisa melihat brosur ini dan sudah bisa dapatkan di konter belakang setelah ibadah selesai. Mocht u nog meer willen weten en uitgebreide informatie willen hebben, u kunt het straks achter zo'n formuliertje meenemen. Jadi sudah bisa tahu lebih jelas mengenai kami lakukan. Dan kunt u nog duidelijker een beeld hebben van wat wij er allemaal doen. Dan sudah bisa mendapatkan buku-buku dan kemudian juga t-shirt dan bahkan gelang karet di konter belakang. En u kunt daarachter straks ook boeken krijgen en t-shirts tegen de betaling. Kami juga sempat menerjemahkan buku karangan Joyce Meyer yang terbaru. En we hebben ook de allernieuwste boek van Joyce Meyer mogen vertalen in het Indonesisch. Joyce Meyer adalah seorang pengajar dan penulis buku. Joyce Meyer is een auteur en een onderwijzer. Khotbah-khotbah sudah di dua segala, salah satu di Indonesia. En haar boeken die hebben vele boeken over haar zijn in Indonesië al. Dan kemudian kami sempat mendatangkan Joyce Meyer bersama dengan Darin dan Hillsong ke Jakarta tahun lalu. En we hebben vorig jaar ook Joyce Meyer en Darlene zijn mogen hebben in Indonesië. Kami sempat membuat KKR dan seminar. We hebben openingsdienst mogen houden en seminars. Sudah bisa dapatkan CD daripada khotbah Joyce Meyer di seminar dan juga praise and worship bersama dengan Darin dan Sidi Mohede. En u kunt ook die DVD daarvan krijgen met die avond dat we dus een seminar hadden en een praise-avond met Darlene Check en Sidi Mohede. Bahkan pada waktu KKR sudah juga bisa dapatkan khotbah dari Joyce Meyer dan kemudian juga ada bonus DVD lagu bersama dengan Darin dan Hillsong Team. U kunt ook dan van de opwekkingsdienst ook een DVD verkrijgen met daarbij een bonus DVD met de praise worship naar Darlene. Sudah bisa mendapatkan semua itu di konter U belakang. kunt dat straks achter bij de Dengan boektafel harga krijgen spesial malam hari ini. met een speciale prijs die wij gegeven vanavond. Oke, pada malam hari ini En op deze avond saya mau bicara tentang tujuan daripada Christmas. wil ik spreken over het doel van Kerstmis. Core value dari kehidupan orang Kristen. Het kern van het leven van een Yaitu christen. berbicara mengenai kasih. Het spreekt eigenlijk over liefde. Yohanes 3:16. Johannes 3 vers 16 Inilah staat. tujuan daripada Natal. Dat is het doel van Kerstmis. Tuhan yang tinggal di surga De Heer die in de hemel woont, meninggalkan rasa nyamannya heeft zijn veiligheid moeten achterlaten. datang ke dunia En hij kwam op aarde untuk memberikan kasih kepada kita om liefde te kunnen geven aan ieder van ons. agar kita yang sudah memperoleh kasih Zodat wij die liefde mogen verkrijgen. dapat membagikan kepada yang lain. Dat wij dit ook dus zullen delen met anderen. Itulah Natal. Dat is kerst. Jadi Natal adalah Dus kerst is, every time we love, elke keer dat wij lief hebben, every time we give, elke keer dat wij geven, it's a Christmas. dat is kerst. Every time we love, Elke keer dat wij lief hebben, every time we give, elke keer dat we geven, it's a Christmas. dat is kerstmis. Jadi ketika kita mengasihi dan memberi kepada orang lain, Dus op het moment dat we mensen lief hebben en aan hen geven, itulah Natal. dat is kerst. Bahkan sudah bisa lihat bahwa kebutuhan terbesar manusia En als je kunt zien, de grootste nodigheid van een mens, yaitu dicintai dan dikasihi. dat is om lief te hebben en ook liefde te kunnen geven. Jadi kebutuhan terbesar manusia bukan sekedar sandang, pangan, dan papan. Jadi kebutuhan terbesar manusia bukan sekedar sandang, pangan, dan papan. Oh jee. Dus wat een mens nodig heeft is dus niet status en dat soort dingen. Tapi kebutuhan terbesar manusia dicintai dan dikasihi. Maar het grootste dat ze nodig hebben is om dat ze u lief hebben en ook dat we liefde kunnen geven. Karena tidak ada seorang pun yang suka direndahkan. Want er is niemand die graag vernederd wil worden. Tidak ada seorang pun suka dibenci. Er is niemand die gehaat wil worden. Semua orang suka diterima. Iedereen wil vindt het leuk om geaccepteerd te Semua worden. orang suka dihormati. Iedereen vindt het leuk om geëerd te worden. Dan semua orang suka dikasihi. En iedereen houdt ervan om liefde gehad te hebben. Coba saudara bisa bayangkan apa yang terjadi. Kunt u nagaan wat er zal gebeuren? Jika setiap orang yang ada di dunia ini Dat er ieder mens hier op aarde is, hidup saling mengasihi dan mencintai. dat ze elkaar lief hebben en liefde kunnen geven. Coba saudara bayangkan sebentar. Kunt u dat even nagaan? Jika seluruh penduduk yang ada di Nederland Dat elke inwoner in Nederland hidup saling mengasihi dan mencintai, leven dat ze elkaar lief hebben. ya pasti Nederland tidak pernah ada perceraian. Dan zal er in Nederland nooit scheidingen zijn. Ya pasti Nederland tidak pernah ada kejahatan. Dan is er zeker van dat er nooit kwaad is hier in Nederland. Jika setiap orang hidup saling mengasihi dan mencintai. Dat is alleen wanneer iedereen leeft om elkaar lief te hebben. Berapa banyak yang sudah menginginkan bahwa bangsa saudara dan dunia ini hidup dengan damai sejahtera. Hoeveel van u wil dat in het land waar u woont dat ze daar met vrede leven? Hiduplah saling mengasihi dan mencintai. Leef dan om met anderen lief te hebben. Bahkan merupakan sebuah perintah Tuhan yang utama dan yang pertama. En dat het allereerste gebod dat God geeft. Dalam Matius 22 ayat 37 sampai 39. In Mattheus 22. Kasihlah Tuhan Allahmu Dat je allereerst God lief moet dengan segenap hebben. hatimu, Met geheel je hart. dengan segenap jiwamu, Met geheel je ziel. dengan segenap kekuatanmu, En met
tidak di depan kasih. Tampakkan kalau tidak di depan love. Het is... Ik heb uw hulp nodig. Oh, dat je je moet voorstellen dat er geen liefde is. Dank u wel. Tidak mengasihi Tuhan dan tidak mengasihi sesama adalah dosa terbesar di dunia ini. Dat je God niet lief heeft en je naast niet lief heeft, dat is de grootste zonde die er is. Segala dosa Tuhan sama ampun. Elke zonde die je pleegt is net alsof je moordt. Kecuali satu dosa yang Tuhan tidak bisa ampun. En er is maar één zonde dat de Heer niet kan vergeven. Yaitu dosa menyimpan kesalahan orang lain. En dat is dat je schuld van een ander bewaart. Dosa yang tetap tinggal dalam orang itu. En dat blijft in diegene die het doet. Jadi kalau kita mau hidup dalam perkenanan Tuhan, Dus wanneer we willen leven in die welgevalligheid van God, hiduplah di dalam kasih. leef dan in de liefde. Bahkan 1 Korintus 13 ayat 13. Zoals er in 1 Korintiërs 13 staat. Antara iman, harap dan kasih yang terbesar adalah kasih. Dat onder geloof, hoop en liefde, dat het grootste is liefde. Kalau perusahaan mau menjadi besar, Als u wilt dat uw bedrijf goed gaat, kalau hidup mau menjadi besar, als u wilt dat u een groot leven heeft, praktekkanlah kasih. ga dan ieder lief hebben. Bahkan 1 Korintus 13 ayat 8. Zodat in 1 Korintiërs 8 staat ook Nubuat akan berakhir. dat al profetieën gaat voorbij, Bahasa roh akan berhenti. dat het spreken in tongen gaat voorbij Pengetahuan akan lenyap. en de kennis gaat verloren, Tetapi kasih akan tetap untuk selama-lamanya. maar de liefde die blijft voor altijd eeuwig. Saya sempat berpikir bahwa di surga kita akan pakai bahasa Inggris. En ik heb wel eens voorgesteld dat misschien in de hemel dat wij het Engelse taal gebruiken. Ternyata bahasa Inggris pun akan berhenti. Maar het blijkt dat de Engelse taal gaat ook stoppen op een gegeven moment. Saya sempat berpikir bahwa di surga kita akan pakai bahasa Dutch. En ik stel me ook voor dat er in de hemel niet Nederlands wordt gesproken. Ternyata bahasa Dutch pun akan berhenti. Want de Nederlandse taal gaat ook voorbij. Saya sebagai orang karismatik sempat berpikir bahwa di surga kita akan pakai bahasa roh. En ik als een charismatisch persoon denk dat er in de hemel ook tongentaal wordt gesproken. Ternyata bahasa roh pun akan berhenti. Maar die tongentaal gaat ook stoppen op een gegeven moment. Bahasa yang kekal. En het eeuwige taal, Bahasa universal het universele taal, adalah bahasa kasih. dat is de taal van liefde. Jadi kalau hidup kita mau jadi kekal, Dus wanneer wij een eeuwig leven willen hebben, kalau pelayanan kita mau kekal, als onze bediening steeds verder blijft gaan, kalau perusahaan kita mau kekal, als ons bedrijf steeds voort mag blijven gaan, praktekkanlah kasih. ga dan de liefde in praktijk brengen. Jadi sifat kasih yang pertama, Dus het eerste ding wat je moet doen, paling penting. het allerbelangrijkste, Sifat kasih yang kedua, en het tweede is paling besar. de allergrootste. Sifat kasih yang ketiga, En de derde, paling kekal. dat is voor eeuwig. Ternyata sifat kasih yang keempat Wat betekent vierde punt voor liefde? tidak pernah gagal. Die zal nooit falen. Kasih Liefde selalu berhasil. brengt altijd resultaten met zich mee. Kalau karir, bisnis, dan keluarga mau berhasil, Dus wanneer je wilt dat u succes zal hebben in de carrière en in het gezin, geef dan acht op die liefde. sebab di luar kasih Want buiten liefde, pasti kegagalan. dan is er zeker falen. Sifat kasih yang kelima En het vijfde, tidak pernah salah. liefde heeft nooit schuld. Kasih Liefde selalu benar. is altijd goed. Kalau kita mau benar di hadapan Tuhan yang sesama, En als we voor de Heer staan, praktekkanlah kasih. dan moet u die liefde Karena in praktijk kasih brengen. tidak pernah salah. Want die liefde is nooit Karena fout. kasih itu Tuhan. Die liefde is God Tuhan zelf. itu kasih. God is liefde. Barang siapa tinggal dalam Tuhan, Wie er in God blijft, pasti tinggal dalam kasih. die blijft zal zeker Yang in liefde percaya zijn. untuk tangan yang berjamaah Wie is geloof laat zich dat uitspreken. Radical love is Radicale liefde is giving our best to make others better. dat wij ons allerbeste geven om anderen beter te maken. Memberi yang terbaik untuk orang lain menjadi lebih baik. Het allerbeste aan een ander geven, dat is nog beter. Dan untuk memberi yang terbaik, En om het allerbeste te kunnen kita geven, tidak mesti harus cari yang terbaik. moeten wij zelf eerst het allerbeste zijn. Kita bisa memberi yang terbaik sekalipun kita belum lulus sekolah. Wij kunnen het allerbeste geven ondanks dat wij onze school nog niet hebben afgemaakt. Kita bisa memberi yang terbaik sekalipun kita belum kaya. We kunnen ons allerbeste geven ondanks dat we nog niet rijk zijn. Kita bisa memberi yang terbaik dengan apa yang ada pada kita. We kunnen ons allerbeste geven met datgene wat wij in ons hebben. Yang menjadi pertanyaan adalah, Maar de vraag daarop is, dari mana saya tahu? van waar kan ik dat weten? Apakah saya sudah mau kasih itu belum? Of ik liefde kan geven of niet. Gampang dengan melihat. U kunt dat makkelijk zien Apakah kehadiran kita di rumah in de situatie bij u thuis. membuat keluarga lebih harmonis atau sebaliknya? Maakt u dat uw gezin harmonischer wordt of niet? Kita bisa melihat We kunnen dat zien. apakah kita sudah mau kasih atau belum. Of wanneer je liefde in je hebt of niet. Dengan melihat Dat kunt u zien
Apakah kehadiran di tempat pekerjaan buat tempat pekerjaan lebih berkualitas atau sebaliknya? Dat door uw aanwezigheid op uw werk of ze weer succesvoller worden of niet. Kita bisa melihat We kunnen zien apakah kita sudah mau kasih atau belum. of wij die liefde al hebben of niet. Apakah kehadiran kita di kota dan bangsa ini membuat kota dan bangsa ini lebih sejahtera atau belum? Dat wanneer wij in dit land zijn, dat of wij dit land meer vrede of vreugde mogen brengen of niet. Sebab di mana ada kasih, Want waar er liefde is, selalu ada transformasi. er is altijd een transformatie. Vindt er een transformatie Ada plaats. perubahan dalam diri keluarga kita. Dus wanneer wij in ons gezin zijn, Praktikkanlah kasih. u moet die liefde in praktijk brengen. Kalau kita pengen lihat perubahan dalam diri pegawai dan atasan kita, Wanneer wij kijken naar het praktikkanlah bedrijfsleven, kasih. daar moet u ook de liefde in Kalau praktijk kita brengen. pengen lihat perubahan bagi kota dan bangsa kita, Wanneer wij kijken naar onze omgeving, ons land waar we wonen, praktikkanlah kasih. breng dan ook die liefde in praktijk. Sebab di mana ada kasih, Want waar er liefde is, selalu ada transformasi. daar vindt altijd transformatie plaats. Ada 3 ciri-ciri orang yang bergerak dalam kasih. Er zijn 3 kenmerken van een persoon die altijd in de liefde beweegt. Yang pertama, Het eerste is ciri-ciri orang yang melakukan kasih, een kenmerk van iemand die liefde mencintai heeft. dan mengasihi manusia tanpa mengharapkan imbalan. Dat is dat diegene iemand lief heeft zonder daar iets voor terug te krijgen. Sebab kasih itu murni, Want liefde is zuiver. kasih itu tulus, Liefde is oprecht. kasih itu suci, Liefde is rein. kasih tidak punya kepentingan di belakang. Liefde heeft niet bijbedoelingen, dank u wel. Lihat Tuhan Yesus, Kijkt u maar naar Jezus. Dia beri nafas kepada kita Hij heeft ons levensadem tanpa gegeven berbayar. zonder dat we ervoor moeten Lihat Tuhan betalen. Yesus, Kijkt u maar naar Jezus. Dia beri surga kepada kita Hij is in de hemel voor ons. tanpa berbayar. Hij is in de hemel voor ons. Dia memberikan kasih secara cuma-cuma kepada kita. Hij geeft die liefde zo in overvloed voor ons. Namun sayangnya, Maar het jammer daarvan is, kasih yang ikhlas die oprechte liefde sangat langka di dunia ini. is maar slechts te vinden hier in de wereld. Banyak orang Vele mensen lakukan kebaikan die doen goedheid bagi uang, om geld te kunnen krijgen. tapi pengen nomornya dicoblos. Zoals is. Maar die wil graag dat zij daarvoor gekozen zullen worden. Kasih tidak punya kepentingan di belakangnya. Liefde heeft geen bijbedoeling. Mari kita lihat firman Tuhan Galatia pasal 6 ayat 2. Laten we kijken in Galaten 6 vers 2. Bertolong-tolonglah menanggung bebanku, demikian kamu memenuhi hukum Kristus. Saya dalam bahasa Indonesia kurang tepat, saya mau saudara lihat dalam bahasa Indonesia sehari-hari dikatakan lebih tepat. Hendaklah kalian saling membantu menanggung beban orang, supaya dengan demikian kalian mentaati perintah Kristus. Draag elkaars lasten, zo leeft u de wet van Christus na. Jadi firman Tuhan mengajarkan ketika kita saling menolong beban sesama, Dus Gods woord leert ons dat wanneer wij elkaars lasten dragen, kita sedang melakukan seluruh firman Tuhan. dan zijn we eigenlijk het gehele Gods woord in praktijk aan het brengen. Dengan kita saling menolong secara ikhlas, Dat wanneer wij iemand oprecht helpen, kita sedang melakukan seluruh perintah Tuhan. dan hebben we eigenlijk alle geboden van de Heer gedaan. Berarti firman Tuhan sangat sederhana. Dat betekent dat Gods woord eigenlijk zeer eenvoudig Kalau is. kita baca Alkitab kita, Wanneer wij in onze Bijbel lezen, dari Kejadian sampai Wahyu, vanaf Genesis tot en met Openbaringen, dari A sampai Z, van A tot en met Z, akan muncul satu kesimpulan. dan is er één samenvatting, daar kan je van opmaken. Alkitab kita Onze Bijbel selalu berbicara tentang kasih. spreekt altijd over liefde. Jadi, Dus, sekalipun ook al Alkitab ini kita hafal, kennen wij de hele Bijbel niet uit ons hoofd, atau sekalipun of ook wel, Alkitab kita disingkirkan dari dunia ini, dat wanneer je de Bijbel wegdoet van de hele wereld, selama kita melakukan kasih, dat iedere keer wanneer wij liefde uitvoeren, kita sedang melakukan seluruh perintah Tuhan. dan zijn we alle geboden van de Heer in praktijk aan het brengen. Berarti melakukan perintah Tuhan adalah hal yang mudah dan sederhana. Dus dat betekent dat Gods geboden eigenlijk zeer eenvoudig en makkelijk te doen is. Dengan kita mengampuni dan mengasihi, Met het vergeven en het liefhebben kita sudah melakukan firman Tuhan. hebben wij Gods woord al reeds gedaan. Tepuk tangan buat Tuhan. Laten we het Berarti, Dat betekent, sekalipun kita rajin pergi ke gereja, ook al gaan we even terug naar de kerk, sekalipun kita rajin memberi persembahan dan perpuluhan, ook al geven wij onze tiendes en offers, tapi kalau kita nggak mengasihi orang, maar wanneer wij een ander niet lief hebben, berarti kita sedang tidak melakukan seluruh perintah Tuhan. betekent dat dat wij niet het geboden
Ada 4 alasan. Er zijn 4 smoesjes, excuses. Kenapa Tuhan tidak menghendaki kita menuntut imbalan ketika kita berbuat baik? Waarom de Heer ons dat niet aanrekent wanneer wij goed doen. Ada 4 alasan kenapa Tuhan melarang kita menuntut sesuatu ketika kita berbuat baik. Er zijn 4 redenen waarom de Heer ons niet beantwoordt wanneer wij goed doen. Yang pertama, Het eerste is, tugas kita adalah meringankan beban dan bukan menambah beban orang lain. onze taak moet zijn dat wij juist de lasten lichter gaan maken in plaats van dat wij dat dus zwaarder maken. Ketika tangan kanan memberi, Dat wanneer je met je rechterhand geeft, tangan kiri menuntut. dat je linkerhand daarop volgt. Tangan kanan memberi, De rechterhand geeft tangan kiri mau dipuji. en je linkerhand wil daarvoor geprezen worden. Saudara sedang memberikan tekanan kepada orang yang sudah tolong. Dan ga je juist diegene onderdrukken die u heeft geholpen. Karena mereka berpikir bagaimana saya bisa balas budi kepada Anda. Want zij denken, hoe kan ik die goedheid teruggeven aan u? Namun sebaliknya, En tegenovergesteld daarvan ketika is tangan kanan memberi, dat wanneer je rechterhand geeft, tangan kiri bersembunyi. dan moet je je linkerhand verborgen Tangan houden. kanan memberi, Dat wanneer je rechterhand geeft, tangan kiri tidak menuntut. dat je linkerhand dat niet ervan nog meer vraagt. Maka sudah sedang memberikan kelegaan yang sudah tolong. Dan heeft u hem al de last lichter gemaakt. Dunia ini Deze wereld, tidak pernah tambah baik. die wordt niet beter. Bentar lagi masuk tahun 2015, Straks gaan we het jaar tidak pernah 2015 tambah in. baik. Dan is het niet dat we beter worden. Dunia ini tambah kejam, De wereld wordt steeds kwaadaar. tambah jahat. Die wordt steeds kwaadaardiger. Kualitas dan kuantitas. De kwaliteit en de kwantiteit, Kalau kehadiran kita dat wanneer onze aanwezigheid sebagai anak Tuhan als een kind van God tidak membawa kualitas, niet kwaliteit met zich tidak meebrengt membawa terang, en wij het licht niet geven, lalu apa bedanya wat is dan het verschil anak Tuhan dengan anak dunia? met een kind van God en met een kind van de wereld? Apa bedanya Wat is dan het verschil anak Tuhan dengan anak iblis? met Gods kind en een kind van de duivel? Justru anak Tuhan dibutuhkan Juist, een kind van God is nodig, agar mencegah kerusakan dunia ini. zodat wij dat kunnen aanpakken, de chaos in de wereld. Anak Tuhan dibutuhkan Een kind van God is nodig agar meningkatkan kualitas. om de kwaliteit te verhogen. Masih ingat motonya Tuhan Yesus? Kent u nog de motto van de Heer Jezus? Tuhan Yesus memberikan moto dalam Matius 11 ayat 28. In Mattheüs 11 vers 28 heeft God het gedicht. Mari datang kepadaku, Kom tot mij, semua yang lesu allen die vermoeid dan semua yang beban berat. en belast zijn. Aku akan memberikan kelegaan. En ik zal je een lichte juk geven. Perhatikan, Let goed op, kehadiran Tuhan dalam hidup kita de aanwezigheid van God in ons selalu leven memberikan kelegaan. brengt altijd verlichting mee. Kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita De aanwezigheid van God in ons leven selalu menolong. brengt altijd hulp met zich Kehadiran mee. Tuhan dalam kehidupan kita De aanwezigheid van God in ons leven selalu memberkati. brengt altijd zegen mee. Harusnya kita sudah diberkati, ditolong dan dipulihkan. Eigenlijk wij die als we al gezegend zijn, Kita keluar dari ruangan ini, moeten wij uit deze ruimte kita gaan menolong yang lain. en we moeten de anderen juist helpen. Maka Nederland dan dunia akan menjadi tempat yang lebih baik. Dan zal Nederland en de hele wereld beter erop worden. Beri tepuk tangan yang meriah buat Nou, Tuhan. Yang kedua alasan, tweede reden kenapa Tuhan tidak menghendaki kita waarom de Heer ons niet toelaat menuntut imbalan ketika kita berbuat baik. iets aanrekenen wanneer wij iets goed doen, Bukti ketaatan kita pada perintah Tuhan. is het bewijs van jouw gehoorzaamheid aan Gods geboden. Dengan kita saling mengasihi, kita sedang mentaati seluruh perintah. Met het liefhebben naar een ander toe, daar hebben wij Gods geboden al gedaan. Yang ketiga alasan, En het derde, kenapa Tuhan tidak menghendaki kita waarom de Heer menuntut ons niet imbalan toelaat ketika kita berbuat baik, wanneer wij iets goed doen, memberi kesempatan untuk Tuhan membalasnya kepada kita. dat is dat je de gelegenheid geeft voor God om dat terug te geven aan ons. Kalau tangan kanan memberi, Wanneer je rechterhand geeft tangan kiri menuntut. en je linkerhand nog meer vraagt, Tangan kanan memberi, en wanneer je rechterhand geeft tangan kiri mau dipuji. en je linkerhand geprezen wil worden, Maka sudah terima balasan dan upahnya dari manusia. dan heeft u al iets teruggekregen van de mensen. Jangan menuntut Ga daar niet nog meer vragen, untuk Tuhan memberkati kita lagi. zodat de Heer jou gaat zegenen daarvoor. Sebab kita udah terima berkatnya dari pujian manusia. Want we hebben dat al gekregen door de mensen die hebben geprezen. Namun sebaliknya, Maar daartegenovergesteld kalau is tangan kanan memberi, dat wanneer je de rechterhand tangan geeft kiri bersembunyi. en je linkerhand verborgen houdt, Tangan kanan memberi, wanneer je rechterhand geeft tangan kiri tidak mau dipuji. en de linkerhand niet geprezen wil Sudah worden, sedang memberi kesempatan untuk Tuhan membalas kepada kita. dan geeft u God de gelegenheid om dat terug te geven aan u. Dan kalau Tuhan membalas kepada kita, En wanneer de Heer dat teruggeeft, kualitas dan kuantitas yang jauh lebih besar daripada manusia bisa balas. dan is de kwaliteit en kwantiteit veel groter dan
Makanya orang yang murah hati selalu dekat dengan mujizat. Dus iemand die vrijgevig is iemand die dicht bij de wonderen zijn. Karena kemurahan hati dan mujizat itu bagaikan mata koin yang tidak bisa dipisahkan sama sekali. Want iemand die vrijgevig is heeft geen dubbele agenda. Banyak murah hati, Als je vrijgevig bent, banyak mujizat. dan krijg je vele wonderen. Sedikit murah hati, Wanneer je minder vrijgevig bent, sedikit mujizat. dan krijg je minder zegen, minder wonderen. Tidak ada murah hati, Wanneer je niet vrijgevig bent, tidak ada mujizat. dan is er geen wonder. Berapa banyak pernah mengalami mujizat? Hoeveel van u heeft wonderen Beri meegemaakt? salam kiri kanan, katakan jangan pelit. Laten we aan elkaar zeggen, is dat gieren? Mujizat. Penghambat mujizat terbesar. Een belemmering van wonderen is, Yaitu roh itu. Roh pelit. dat is de geestbegierigheid. Penghambat mujizat terbesar di dunia. De grootste belemmering van Yaitu wonderen, roh itu. dat is de geest van gierigheid. Yang keempat, En de vierde alasan. is de reden Kenapa Tuhan tidak menghendaki kita waarom de Heer ons niet toelaat, menuntut imbalan ketika kita berbuat baik? ons aanrekenen wanneer wij goed doen. Tidak ada seorang pun yang sempurna. Er is niemand die volmaakt is. Suatu saat kita butuh bantuan yang lain. Op een gegeven moment hebben wij ook Nobody perfect. One day we need help from somebody else. niemand is perfect. Ooit zullen wij ook hulp van een ander willen hebben. Jangan sombong, saudara. Dus laten we niet hoogmoedig praten. Dunia ini berputar. Deze wereld draait rond. Hari ini kita di atas. Misschien staan we nu aan de top. Belum tentu besok-besok masih di atas. En het hoeft niet te zijn dat we morgen ook nog steeds aan Hari de ini top kita zijn. kuat. Vandaag zijn we nog prachtig. Belum tentu besok-besok masih kuat. Dat betekent niet dat we morgen nog zo prachtig zullen zijn. Hari ini kita produktif. Vandaag zijn we nog Belum tentu productief. besok-besok masih produktif. Misschien kan het zijn dat we morgen niet meer productief bent. Hari ini kita muda. Vandaag zijn we nog jong. Belum tentu besok-besok masih muda. Dat betekent niet dat we misschien morgen nog zo jong blijven. Saya mau buka pikiran saudara. Ik wil uw gedachten openen. Mumpung saya masih produktif, kuat dan muda. Vroeger, Mumpung masih produktif, zolang je nog productief kan zijn, rajin-rajinlah wees dan ijverig memberi kebaikan om goedheid te geven kepada siapa saja, aan wie dan ook. dimanapun. Waar je ook bent, Bahkan ketika engkau sedang menghadapi krisis, dat zelfs op het moment dat je in crisis bent, engkau nggak perlu khawatir. dan hoeft u niet bezorgd te zijn, Sebab orang-orang yang pernah saudara tolong, want degene die u al reeds heeft geholpen, segera mereka menolong saudara. zij zullen dus die hulp teruggeven. Seandainya Twee tweets na, mereka nggak bisa tolong kita, dat wanneer zij ons niet kunnen helpen, Tuhan sendiri dan is het God zelf akan turunkan die zich ook toeleidt menolong kita. om ons te helpen. Saudara boleh khawatir sama krisis. U mag bezorgd zijn met de crisis, Kalau saudara pelit, dan wanneer u gierig bent. karena orang yang pelit Want iemand die gierig is, biasanya makan sumpah. die zal minacht worden. Tapi orang yang murah hati Maar iemand die vrijgevig is, biasanya gebruikelijk, makan berkat. die zal zegen ontvangen. Karena orang yang murah hati Iemand die vrijgevig is, biasanya didoain, die wordt altijd voor gebeden. disiamatin, Die wordt altijd voor gebeden. disenyumin orang, En daar lacht iedereen op. dihormati orang. En die wordt geëerd door mensen. Itu sebab En daarom, prinsip ini yang kami tanam di dalam diri kami. dit is de principes die wij planten in ons leven. Kami tinggal di Australia. Wij woonden in Australië Setelah 10 tahun, en na 10 jaar kami memutuskan kembali ke Indonesia. zijn we weer uitgezonden terug naar Indonesië. Mumpung kami masih produktif. Zolang wij nog productief kunnen zijn Waktu kami memutuskan kembali ke Indonesia, en wanneer wij weer uitgezonden werden naar adik Indonesië, saya dan orang tua melarang. zeiden mijn broers en ouders die Mereka berkata semua warga negara di dunia, termasuk Eropa dan Amerika, pengen menanggalkan keluarga negaranya, ingin jadi warga negara Australia. En ze zeggen van ja, ieder ander land die wil graag naar Australisch worden. Karena fasilitasnya yang begitu lengkap. Want de faciliteiten daar die zijn gewoon uitgebreid. Lu tahu sendiri rumah sakit gratis, Je kunt er nagaan, de ziekenhuizen daar zijn gratis. sekolah gratis, School is ook gratis. menikah dikasih doa, En als wanneer je gaat trouwen krijg je punya geld. anak dikasih bibi bonus $5.000 Australia. Wanneer je kinderen hebt krijg je $5.000. Saya teringat sekali waktu tahun 2005 Tuhan karuniakan kami anak kembar. En ik herinner me nog dat in 2005 toen ik mijn tweeling kinderen Begitu kreeg. lahir anak kembar, jebrot-jebrot, Ik krijg mijn tweeling en ja, zo. langsung ditransfer ke rekening kami $10.000 Australia. Wauw. En ik ben gelijk
Indonesia, Wanneer je terug gaat naar Indonesië, semua fasilitas itu berhenti. al die faciliteiten zijn Sekalipun gewoon kau warga negara Australia, ook al ben je dan Australië. fasilitas itu kau dapatkan ketika kau ada di negeri Je Australia. krijgt het pas wanneer je echt waar daadwerkelijk in Saya Australië berkata bent. sama adik saya dan orang tua saya, En ik heb gezegd tot mijn ouders en mijn broers, tujuan kami kembali ke Indonesia onze doel dat wij naar Indonesië karena kami gaan, mau nolong bangsa Indonesia. is omdat wij het volk Indonesië willen Kalau di helpen. Indonesia Want in Indonesië ada 300.000 anak-anak putus sekolah setiap tahun zijn er per jaar 300.000 kinderen die stoppen met school. karena jarak yang jauh. Omdat ze een verre afstand, ze moeten lopen daar. Anak SD perlu jalan kaki 2 jam untuk pergi ke sekolah. Iemand die in de basisschool zit, die moet 2 uur lopen om tot zien Anak school. SMP perlu jalan kaki 3 jam untuk pergi ke sekolah. Iemand in het voorgezet onderwijs moet 3 uur lang lopen. om Anak naar school. SMA perlu jalan kaki 5 jam untuk ke sekolah. Iemand in het verder onderwijs die moet Saya 5 uur bayangkan lopen. seandainya setiap tahun di pedalaman Indonesia ada 300.000 anak putus sekolah. Kunt u nagaan dat in de binnenlanden steeds mensen, kinderen stoppen met school? Berarti 10 tahun ke depan ada 3 juta generasi monster lahir di bangsa Indonesia. Dan kunt u nagaan dat over 10 jaar er 3 miljoen kinderen geen scholing hebben gehad. Itu sebabnya kami kembali ke Indonesia untuk menolong mereka. En daarvoor zijn we teruggegaan naar Indonesië om hen te helpen. Waktu banjir kami tolong mereka. Toen er overstroming was, heb ik hem geholpen. Waktu gunung meletus kami tolong mereka. En de vulkaan uitbarst, hebben we hem geholpen. Waktu bencana-bencana yang lain tsunami kami ada di sana. Wanneer er allerlei andere rampen voorkwamen, net zoals een tsunami, hebben wij ze geholpen. Mumpung kami masih produktif. Zolang wij nog productief kunnen zijn. Dan ketika saya nggak produktif, En op het moment dat ik dan niet saya productief ben, percaya Tuhan dan orang pasti akan menolong kami. dan ben ik er zeker van dat anderen ons zullen helpen. Tepuk tangan yang meriah untuk kami juga. Yang kedua, ciri-ciri orang yang bergerak di dalam kasih. Kenmerk van iemand die beweegt in de liefde. Mencintai dan mengasihi manusia tanpa memandang perbedaan. Dat is dat ze iemand lief hebben zonder aanzien des persoon. Dank u wel. Dat is Dia Tuhan Yesus. dat Heer Jezus. Dia mengasihi orang benar, dia mengasihi orang berdosa. Hij heeft rechtvaardig lief en hij heeft ook mensen zondaars. Dia mengasihi orang baik, dia mengasihi orang jahat. Hij heeft goede mensen lief en hij heeft ook mensen die kwaad doen lief. Buktinya dia beri matahari buat pendosa. Het bewijs is dat hij ook de zon geeft aan Dia beri zondaars. hujan buat penjahat. Hij geeft regen aan mensen die kwaad doen. Berarti Tuhan sudah memberi kesempatan untuk mereka berubah. Dat betekent dat God hen de gelegenheid geeft om te veranderen. Harusnya kasih yang sama. En die eigenlijk Kita dezelfde miliki liefde juga. moeten wij die ook hebben. Tidak pernah memandang We moeten niet kijken perbedaan agama, naar dat er verschillen in de godsdienst. perbedaan suku, In verschil van volk. bahkan perbedaan pendapat. En dat is ook en verschil van mening. Karena perbedaan pendapat belum tentu salah. Want meningsverschillen, als dat verkeerd lopen. Justru perbedaan pendapat membuat kita memutuskan lebih bijaksana. Juist meningsverschillen moeten ons toe doen dat wij dus weer goed gaan doen. Mari kita lihat firman Tuhan. Laten we kijken in Gods woord. Galatia 6 ayat 10. In Galaten 6 Karena itu, selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang. Laten we dus in die tijd die ons nog rest voor iedereen het goede doen. Tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Maar vooral voor onze geloofsgenoten. Rasul Paulus mengajarkan, Apostel Paulus heeft ons geleerd selama masih ada kesempatan, dat wanneer je nog de gelegenheid heeft, mari kita berbuat baik kepada semua orang. dat wij voor iedereen het goede doen. Katakan semua orang. Zeg iedereen. Sekali lagi lebih keras, semua orang. Vader, zeg iedereen. Berarti Rasul Paulus sedang memberitahu, Daarmee heeft Apostel Paulus iets willen zeggen. suatu hari nanti Dat misschien later, een dag, kita akan punya kesempatan untuk berbuat baik. hebben wij niet meer die gelegenheid om het goede te doen. Berarti berbuat baik Wat betekent als je het goede belum doet, tentu ada kesempatan setiap hari. heb je daarvoor misschien niet iedere dag de gelegenheid. Karena akan ada waktu Want er komt een tijd kita nggak punya kesempatan lagi berbuat baik. dat wij die gelegenheid niet meer hebben om het goede te doen. Ada 2 waktu kita nggak punya kesempatan berbuat baik. Er zijn 2 momenten waarin wij Ja, het goede betul. kunnen doen. En dat het eerste is, Pada waktu op het moment dat kita masuk liang kubur. wij het graf ingaan. Waktu kita masuk liang kubur, Wanneer wij in het graf ingaan, kita udah nggak bisa lagi bikin orang yang bodoh jadi pintar. dan kunnen wij niet meer domme mensen wijze mensen maken. Waktu kita masuk liang kubur, Wanneer wij het graf ingaan, kita udah nggak bisa bikin orang yang sakit jadi sehat. kunnen wij de zieken niet meer genezen. Waktu kita masuk liang kubur, Wanneer wij het graf ingaan, kita nggak bisa bikin orang yang berduka jadi bersuka. kunnen wij de bedroefde niet meer vrolijk maken. Itu sebabnya En daarom
saudara, Onthoud mensen, tujuan Tuhan mengutus kita di bumi het doel van God dat Hij ons op de aarde untuk heeft menjadi uitgezonden, duta atas dunia ini. Untuk menjadi duta atas is dunia. om afgevaardigd te worden op de wereld. Seorang duta, Een afgevaardigde, dia akan sangat berfungsi ketika dia ada di negara lain. die zal ten volle in zijn functie staan wanneer hij in een ander land is. Tapi begitu dia kembali ke negara asal, Maar wanneer hij naar het land van dia nggak punya oorsprong otoritas untuk memerintah. heeft hij geen autoriteit meer om te regeren. Sama halnya dengan kita. Zo ook met ons. Ketika Tuhan mengutus kita ke dunia, Wanneer de Heer ons heeft uitgezonden naar de wereld, Tuhan mau kita berguna atas dunia. wil de Heer dat wij van nut zijn op de wereld. Sebab ketika kita kembali ke surga, Dat op het moment wanneer wij terug gaan naar de kita hemel, sudah tidak berguna di surga. wij zijn niet meer van nut in de hemel. Karena di surga semua sempurna. Want in de hemel is alles Saudara waar. mau cari orang sakit, nggak ada yang sakit. Zoek naar zieken, daar zijn geen zieken in de Mau hemel. cari orang kekurangan, nggak ada kekurangan di sana. Zoek mensen die tekort hebben, daar zijn ze Jadi niet. sekarang waktunya Dus nu is het de tijd untuk kita berguna bagi sesama. dat u van nut bent voor uw naasten. Yang mau berguna beri tepuk tangan yang punya orang kita. Yang kedua, kapan kita nggak punya kesempatan berbuat baik? Wanneer wij geen gelegenheid meer hebben Pada om goed waktu te doen, orang di sekeliling kita masuk lihat kubur. dat wanneer iedereen om ons heen het graf ingaat, Waktu orang yang kita cintai masuk lihat kubur, dat de mensen die wij lief hebben het graf ingaat, pemberian kita, ons wat wij geven, tangisan dan doa kita onze tranen en tidak onze benen, pernah mengubah orang itu. die zal nooit diegene kunnen veranderen. Itu sebabnya, En daarom, mumpung mertua yang jengkel masih hidup, zolang wij die vervelende schoonouders hebben, ciumlah dan cinta. geef ze een kus en heb ze lief. Karena umur yang gak lama lagi, Want ze hebben niet meer zo lang te leven. mumpung orang yang kita benci masih hidup, Zolang die mensen die wij haat cintai dan liefhebben, ampuni. heb hem lief en Karena vergeven. inilah kesempatan untuk kita berbuat baik. Want het is nu de tijd dat wij het goede doen. Kami coba tolong orang yang berbeda agama dengan kami. Laten we ook helpen die een andere godsdienst hebben dan wij. Kami coba tolong orang-orang yang susah. Laten we helpen de mensen die het moeilijk hebben. Kami coba tolong orang-orang yang tidak berdaya. Laten we mensen hebben die het niet zo goed Karena hebben. kami tahu inilah kesempatan buat kami selama kami ada di dunia. Want we weten dat dit nu de gelegenheid voor ons is, zolang wij nog op aarde mogen leven. Yang ketiga, Het derde punt. ciri-ciri orang yang berbuat kasih. Het kenmerk van iemand die de liefde heeft, Mencintai dan mengasihi is dat diegene lief heeft dengan tidak jemu-jemu. zonder ophouden. Mencintai dan mengasihi Liefhebben en lief secara behandeld worden konsisten. op een regelmatige basis. Never stop loving people. Dat hij nooit ophoudt met het liefhebben van een ander. Mari lihat Tuhan Yesus. Laten we kijken naar de Heer Jezus. Berapa kali kita melukai Tuhan? Hoe vaak hebben we hem pijn gedaan? Berapa kali Tuhan tetap mengampuni kita? Hoe vaak heeft God ons steeds vergeven? Berapa kali kita berbuat dosa? Hoeveel keer hebben wij zonde begaan? Berapa kali Tuhan tetap menerima kita? Hoeveel keer heeft de Heer ons steeds mogen ontvangen? Dia mencintai dan mengasihi kita dengan kasih yang abadi. Hij heeft ons lief met een volmaakte liefde. Sudah bisa bayangkan? Kunt u nagaan? Seandainya Tuhan berhenti mengasihi kita, Dat wanneer de Heer stopt met het liefhebben van ons, pasti kita nggak mungkin bernafas hari ini. dan kunnen wij niet meer ademhalen op dit moment. Seandainya Tuhan berhenti mengasihi kita, Stelt u eens voor dat de Heer ons stopt met kita nggak mungkin liefhebben. ada tempat duduk hari ini. Dan zitten wij misschien Kalau op kita de ada tempat duduk hari ini, wanneer wij op deze plaats zitten waar we itu nu karena zitten, kasih yang abadi kepada kita. dan is er die volmaakte liefde van Hem. Seharusnya Eigenlijk, kalau kita sudah menerima kasih seluas lautan, dat wanneer wij die liefde hebben zo groot als de zeeën, jangan pernah bagikan kasih secangkir gelas kepada orang di sebelah saudara. laten we niet slechts een kopje liefde geven aan een ander. Itu tidak adil. Dat is niet rechtvaardig. Kalau kita sudah menerima kasih seluas lautan, Wanneer wij al liefde mogen ontvangen zo groot als de zee, bagikan kasih juga geef dan ook die liefde seluas lautan kepada orang di sekitar saudara. zo groot als de zee aan de naast. Itulah keadilan. Dat is rechtvaardigheid. Itu sebabnya Rasul Paulus berkata, En daar toen apostel Paulus, di antara semua rasul yang lain, tegenover al die andere apostelen, aku adalah rasul yang paling berdosa. ik ben de apostel die zo heeft gezondigd. Aku adalah rasul yang paling jahat. Ik ben de allerslechtste persoon. Itu sebab En daarom aku memberi kasih geef ik liefde lebih besar dari mereka. veel groter dan hun. Harusnya Eigenlijk, kita yang sering jatuh dalam dosa, wij die al steeds vaak in zonde in zijn gevallen, wij die al vaak de Heer hebben pijn kita gedaan, memberi kasih lebih banyak kepada orang lain. moeten we juist meer liefde kunnen geven aan een ander. Itulah keadilan. Dat is rechtvaardigheid. Rasul Petrus datang kepada Yesus En Paulus kwam tot Jezus dengan berkata, en hij zei, Guru, sampai berapa kali aku boleh mengampuni orang yang bersalah padaku? leraar,
Sudah jawab? Sampai 7 kali? Is dat slechts 7 keer? Yesus berkata tidak. Maar Jezus zegt nee. Kalau kau mau mengampuni orang, Wanneer je iemand vergeeft, 7 kali 70 satu hari. doe het dan 7 keer op 1 dag. Berarti mengasihi dan mengampuni tanpa batas. Dat betekent dat je moet liefhebben en vergeven zonder ophouden. Galatia 6 ayat 9. In Galaten 6 vers 9. Janganlah kita jemu-jemu. Laten we dus niet verzwakken. Janganlah kita bosan-bosan. Laten we dus niet Janganlah worden. kita kecewa. Laten we niet teleurgesteld raken Berbuat baik. om het goed te doen. Karena apabila sudah datang waktunya, Want wanneer de tijd komt, kita akan menuai. dan zullen wij oogsten. Jika kita tidak menjadi lemah. Wanneer wij niet verzwakt raken. Kenapa sampai hari ini kita nggak lihat perubahan dalam diri orang lain? En waarom zien we niet die verandering in een ander? Kenapa kita nggak pernah lihat transformasi dalam kehidupan orang di sekitar kita? En waarom zien we niet die transformatie in de Karena mensen kita om ons heen? kecewa berbuat baik. Omdat wij teleurgesteld raken in het goede. Seandainya Misschien kita menyingkirkan emosi kita, dat wij onze emoties moeten wegdoen menyingkirkan kekecewaan kita, en onze dan terus berbuat baik, en steeds het goede blijven doen, pasti kita akan lihat perubahan dan zullen wij de verandering zien dalam diri pasangan hidup kita, in onze echtgenoten, dalam diri echtgenoten, anak kita, in onze kinderen dalam diri tetangga kita, en bij de buren dan orang lain. en ook bij anderen om ons heen. Saya teringat, En ik onthoud saya melihat sebuah perumpamaan. een voorbeeld. Ada 2 bak penampungan air Er zijn 2 bakken water yang isinya air begitu banyak. en daar is gevuld met water, Dan heel veel water. masing-masing bak penampungan air ada batu karang yang besar. En in die bakken zitten kiezeltjes. Of Dan kiezeltjes. kemudian yang pertama, En het eerste wat er gebeurt, ada orang menjebolkan dari bawah bak penampungan air ini. is dat er iemand een gat maakte in die eerste bak. Keluarlah air yang begitu deras seperti tsunami. En er kwam zo hard een stroom van water uit het gat. Saya sempat berpikir bahwa batu karang itu akan pecah. En dan dacht ik, oh die rots die gaat zeker uiteensplijten. Ternyata batu karang itu cuma bergeser beberapa meter. Maar wat gebeurde er? Die rots die Tidak pecah sama sekali. En hij ging niet, spleet niet uiteen. Tapi bak penampungan air yang kedua Maar de tweede bak, dibor dengan mata bor yang tipis dan halus. die werd geboord door een boornaal. Meneteslah air setetes, 2 tetes, 3 tetes. En er kwamen slechts maar druppels uit die gat. Saya berpikir bahwa air bah aja, air laut, air yang besar aja tidak bisa menghancurkan batu karang. Apalagi air yang kecil ini. En ik dacht, zo'n grote zee die kan nooit een rots uiteensplijten, laat staan die druppels die eruit komen. Tapi begitu air menetes secara konsisten, secara lembut. Maar toen die druppels consistent eruit kwamen, Begitu bak penampungan air itu habis, en toen het water daarin op was in die bak, tiba-tiba batu karang yang keras, en op een gegeven moment die rots die zo hard was, dia pecah dan hancur. die spleet uiteen. Jangan pernah anggap enteng kekuatan daripada konsisten. Laten we dus niet minachten de kracht van consistentie. Dulu kita ada orang yang keras juga, Misschien zijn we vroeger mensen die hard waren susah berubah. en moeilijk te veranderbaar. Tapi karena kasih Tuhan yang konsisten dalam kehidupan kita mengubahkan kita. Maar de liefde van God is consistent in ons leven. Hal yang sama. Dat is hetzelfde wat er gebeurt met ons. Pasangan hidup kita yang keras besar batu karang. Onze echtgenote die zo hard is. Begitu kita menabur kasih yang konsisten, Op het moment dat wij een liefde zaaien die pasti consistent orang is, itu akan berubah. dan zal degene ook veranderen. Karena orang berubah karena kasih yang konsisten. Want iemand verandert door de liefde die je consistent blijft Yang geven. percaya bertepuk tangan yang percaya. Ketika kami menolong layanan manusia, En wanneer wij dus bediening doen, kami menolong anak-anak dari mulai 5 en we hebben de kinderen geholpen vanaf de leeftijd van 5 jaar, dan oleh anugerah Tuhan. en door de genade van God, Sekarang ini jadi 4.000 anak yang kami beri makan tiap hari. we begonnen met 5 kinderen en het is uitgegroeid tot 4.000. Saya teringat waktu awal-awal kami memulai pelayanan. Ik herinner mij het beginselen van onze bediening. Kami memulai pelayanan di pedalaman di Indonesia. We gingen bedienen in het binnenlanden van Karena Indonesië. kami tahu kalau di kota-kota siapa saja bisa bantu, tapi kalau di pedalaman sedikit yang bisa bantu. Want we weten dat in de stad er veel kunnen helpen, maar in de binnenlanden slechts weinig. Kami sempat pergi ke Pulau Halmahera En we gingen naar eiland Halmahera. di daerah Indonesia Timur. En dat was in Isi Oost, hè? Ja, Oost-Indonesië. Memakan waktu dari kota Jakarta capital city 9 jam. En die reis duurde vanuit Jakarta 9 uur lang. Itu lewat darat, lewat laut, lewat udara. En dat was echt door allerlei stormwinden en dalen en pieken. Sampai di pedalaman Maluku. En we gingen in de binnenlanden van Maluku. Saya menemukan satu kecamatan tidak bisa baca tulis sama
daar. Anak-anak di sana SMP, SMA tidak bisa baca tulis sama Oh, sekali. ja. En heel veel basisschoolkinderen en kinderen in de voorgezet onderwijs waren analfabeet. Saya berpikir, En ik dacht bij mezelf, bagaimana mungkin hoe kan dat? dunia yang modern masih banyak anak-anak yang tidak bisa baca tulis. Dat er in deze moderne wereld er nog kinderen analfabeet zijn. Kami kembali ke Jakarta. En we gingen terug naar Jakarta. Kami memutuskan En we hebben uitgezonden mengirim staf kami yang terbaik. het beste van onze staf die we hadden. Karena kalau kami mengirim yang terbaik, hasil yang terbaik. Want wanneer wij het beste geven, zullen wij ook het beste resultaten Tapi terugkrijgen. kalau kami kirim yang asal-asalan, hasil yang asal-asalan. Maar wanneer wij juist het slechte geven, dan zullen wij ook het slechte ontvangen. Kami kirim staf kami yang pandai mengajar, pintar bahasa Inggris, dan pintar memimpi. We hebben ons beste personeel gegeven die heel goed Engels kon spreken en heel goed kon leiden. Sampai di Maluku Utara, Halmahera. En we waren daar in Halmahera Kami menampung ada 100 anak. en we hebben 100 kinderen kunnen opvangen. Staf kami terus memberikan makan secara konsisten. En onze personeel bleef steeds op een consistente manier eten Mengasihi geven. secara konsisten anak-anak ini. En had de kinderen ook lief. Dan memberikan pendidikan secara konsisten. En had ook opvoeding gegeven op 6 een bulan consistente kemudian, basis. 6 bulan kemudian, En 6 maanden daarna saya datang ke tempat yang sama. ging ik naar diezelfde plek terug. Saya mau cek bagaimana keadaan anak-anak itu setelah dikasih makan tiap hari, setelah dikasih pendidikan setiap hari. En ik wilde checken hoe het met die kinderen ging nadat ze onderwijs hebben gehad en te eten werden gegeven. Ternyata En het bleek, yang kurus-kurus diegenen die zo dun waren, jadi gemuk-gemuk. ze werden zo, wat dikker, wat voller. Yang jelek-jelek Die wat lelijker uitzag, jadi lumayan cakep. die werden nog mooier. Yang bodoh-bodoh Die wat minder slimheid jadi waren, pinter-pinter. die werden slimmer. Ketemu orang takut dan nangis. Er kwamen mensen tegen die alleen maar huilen waren en angstig waren. Tapi begitu 6 bulan dikasih pelajaran, Maar nadat ze 6 maanden opvoeding hebben jadi gekregen, berani mempresentasikan di depan kami. die konden zichzelf presenteren voor ons. Mereka mempresentasikan Ze konden zichzelf presenteren baca tulis lancar, dat ze vloeiend konden lezen en schrijven. berhitung lancar, Ze konden vloeiend tellen. bahkan bisa berhitung dari 1 sampai 100 dalam bahasa Inggris lancar. En ze konden zelfs in het Engels vloeiend van 1 tot met 100 tellen. 1 tahun kemudian, En 1 jaar daarna kami datang ke tempat yang sama. gingen wij weer terug naar dezelfde plek. Kami pengen lihat keadaan anak-anak itu. En we wilden zien hoe het was met die kinderen. Begitu kami datang, En toen we daar aangekomen anak waren, SMP, SMA yang tidak bisa baca tulis tahun lalu, de kinderen die in het voorgezet onderwijs zaten, die mereka niet konden lezen en schrijven, mempresentasikan di depan kami. die konden zichzelf aan ons presenteren. Hafal ayat 50 tanpa dibaca. En ze konden 50 versen uit hun hoofd zo vertellen. Kita hari ini hafal ayat cuma 5. Wij kunnen alleen maar slechts 5 versen onthouden. Bahkan dia bisa mempresentasikan doa Bapak kami dalam bahasa Inggris lancar. En ze konden zelfs vloeiend onze vadergebed uitspreken. Saya tepuk tangan. En ik applaudisseerde daarvoor. 1,5 bulan kemudian, En anderhalf maand daarna kami datang ke tempat yang sama. gingen we weer terug. Setelah anak ini dikasih makan tiap hari, En nadat ze zo iedere dag te eten werden gegeven dikasih pendidikan tiap hari, en iedere dag die opvoeding gekregen, kami mau meresmikan TK PAUD di sana gratis. wilden we dus resmikan is een kinderdagverblijf. Nee, peuterspeelzaal. Karena di Indonesia ada 70.000 desa, Want in Indonesië is er 70 dorpen 40.000 belum ada TK dan kindergarten. en die hebben nog niet een peuterspeelzaal of een peutergroep, zeg maar. Jadi makanya anak-anak SD di pedalaman di desa-desa Indonesia pelajarannya TK. Dus de kinderen die dus in de peutergroep zaten, kregen onderwijs van de peuterspeelzaal. Anak-anak SMP pelajarannya anak-anak SD. Oké. Degene die in het voorgezet onderwijs krijgen, kregen onderwijs van de basisschool. Itu sebabnya kami membangunkan kindergarten buat mereka. En daarom hebben wij zeg maar een peuterspeelzaal, toch? Een peuterspeelzaal opgebouwd. Dan ketika kami membangunkan, tiba-tiba bupati pemimpin daerah itu datang tanpa kami undang. En op een gegeven moment kwam zonder uitnodiging de governor, de gouverneur, de overheid kwam. Die kwam. Kemudian kita mau meresmikan bersama-sama. En we wilden dat beëdigen, zeg maar. Ketika kita mau meresmikan, tiba-tiba anak-anak tersebut En op een gegeven moment dat we dat willen doen, gingen die kinderen, berkata, tolong jangan diresmikan dulu. zeiden de kinderen, nee, nog niet, dat moeten we nog niet doen. Izinkan kami mempresentasikan sesuatu. Sta ons toe om iets aan u te presenteren. Kemudian kami mengizinkan mereka mempresentasikan. En we stonden dat toe dat zij dat gingen presenteren aan ons. Setelah mereka belajar konsisten tiap hari. Nadat
ze in het onderwijs zaten iedere dag. Mereka pidato khotbah dalam bahasa Inggris lancar. Konden ze vloeiend in het Engels Bupati itu bengong di orang atas. En die gouverneur die stond verbaasd te kijken, want die zat geen klein. Dan berkata bagaimana mungkin anak-anak pedalaman bisa bahasa Inggris sedangkan bupatinya nggak bisa. En hij zei, hoe kan het dat die kinderen dat kunnen doen? Zelfs ik kan dat niet eens. Saya bilang itu bedanya Pak, yang belajar konsisten dan tidak belajar konsisten. En toen zei ik, dat is het verschil wanneer je consistent onderwijs krijgt en wanneer je dat niet krijgt. Sejak itu saya menarik sebuah kesimpulan. En op dat moment had ik een samenvatting kunnen maken. Tidak ada seorang pun yang bodoh. Er is geen één die dom is. Kalau kita mau konsisten mendidik, Dat wanneer diegene juist consistent wil opvoeden. tidak ada seorang pun yang jahat. Er is geen één die kwaad doet. Kalau kita mau konsisten menabur kebaikan, Wanneer we consistent zijn in het geven van het goede. tidak ada seorang pun yang binasa. Er is niemand die het niet gaat. Kalau kita mau konsisten mendoakan dan memberitakan kabar baik, Wanneer we consistent voor diegene gaan bidden en het goede boodschap brengen. sebenarnya Eigenlijk kegelapan tidak pernah ada di dunia ini. is er eigenlijk geen duisternis op deze Kenapa wereld. kegelapan ada? En waarom is dat er wel? Karena terang tidak bercahaya. Ja, omdat het licht niet schijnt. Jadi untuk mengusir kegelapan, Dus om die duisternis weg te doen, kita nggak usah tenging-tenging dan doa-doa. hoeven wij niet te verjagen en te bidden en dat soort dingen. Yang kita perlu lakukan untuk mengusir kegelapan, Wat we moeten doen om die duisternis weg te jagen, taburlah kebaikan. is dat wij de goedheid gaan zaaien. Maka kejahatan akan pergi dari rumah kita, Dan zal de waarheid dari kota dan weggaan. bangsa kita. Sejak Yesus datang 2000 tahun yang lalu, En nadat Jezus 2000 jaar dunia geleden kwam, ini tambah terang. werd deze wereld steeds lichter. Tongkat estafet itu sudah diberikan kepada kita. Is die stok niet aan ons overgedragen, Mari kita bawa terang, dat wij het licht gaan brengen, sehingga Nederland tidak lagi gelap, zodat Nederland niet meer in de duisternis leeft dunia tidak lagi gelap. en de wereld niet meer in de duisternis leeft. Selama kita ada di dunia ini, Zolang wij op deze wereld zijn. mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Laten we samen opstaan en we gaan Saya bidden. undang musik kembali. En de muzikanten naar voren vragen weer. Bapa di surga, Vader in de hemel, kami bersyukur wij danken u untuk firman voor uw woord, yang telah menginspirasi dan memberkati kami. die ons heeft geïnspireerd en ons heeft gezegend. Kami tahu ini bukti kasih-Mu kepada kami. Wij hebben mogen zien hier de bewijs van uw liefde. Engkau sudah memberikan anugerah yang begitu besar U heeft ons ook grote genade untuk gegeven kami memberikan kepada yang lain. om dat ook weer te geven aan anderen. Ampuni kami. Vergeef ons, Heer, Kalau selama ini kami begitu egois, dat wanneer wij zo lang zo egoïstisch zijn kami geweest, hidup untuk diri sendiri, dat we leven voor onszelf tidak lagi memikirkan yang lain. en niet meer aan anderen denken. Tapi hari ini Maar vandaag kami sadar beseffen wij kalau ons kami ada dat wanneer wij zijn, itu karena kebaikan-Mu kepada kami. is dat alleen door uw goedheid aan ons Itu toe. sebabnya En daarom kami mengambil keputusan willen wij een besluit nemen untuk mengasihi dan mencintai om een ander lief te hebben, tanpa punya kepentingan, zonder er eigen belang erbij te hebben. mencintai dan mengasihi Dat wij lief hebben tanpa memandang perbedaan, zonder aanzien des persoons. mencintai dan mengasihi En dat we lief hebben dengan konsisten. op een consistente basis. Maka bukan sekedar hidup kami diberkati, En dat we niet slechts een gezegend leven leiden, maka kami akan lihat perubahan demi perubahan maar dat we verandering op verandering mogen zien dalam diri orang di sekitar kami. in het leven van iedereen om Nama ons heen. Tuhan dipermuliakan. En dat Gods naam Di verheerlijkt dalam nama wordt. Yesus. In de naam van Jezus. Di dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Di dalam nama In Yesus. de naam van Jezus. Yang percaya dan sudah diberkati En sama-sama katakan. geloof ik zeggen? Sama
Firman mengatakan memberi, Uw woord zegt geven. dan kami akan diberi. En wij worden gegeven. Pada waktu kami mendengarkan firman ini Tuhan, Toen wij in woord luisteren. kami layak untuk memberi. We zijn waardig om je te Di mana kami akan membantu teman-teman kami yang sengsara Bapa. om te helpen voor degenen die wij hebben. Beban-beban mereka Tuhan, Zo zorgen die itu kami Tuhan. dat zijn wij. Sebagai anak-anak-Mu Als uw kinderen yang telah diberkati oleh Engkau Bapa. die u gezegend zijn. Pada malam hari ini kami ingin memberkati pekerjaan-Mu Tuhan. Deze avond willen wij uw werk zegenen. Yaitu sebentar Tuhan, kami akan memberi dengan hati yang bersyukur kepada-Mu. Zometeen willen wij geven aan u. Pemberian ini Bapa, En deze offeringen dengan dalam hati kami, binnen in ons hart. untuk membantu teman-teman kami di Indonesia. Om te helpen voor ons in Terima kasih untuk firman-Mu Bapa. Dank u wel voor uw woord. Terima kasih untuk Bapak Pendeta Johan Tuhan. Dank u wel voor uw dienst. Setelah membawakan firman, Die het woord setelah Kau taruh di tempat ini Tuhan, die is aan het geven in dan ons. kami mau menjadi tanah yang subur. En wij willen een goede grond zijn Kau waar mau melakukan firman. die uw woord doen. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van Jezus. kita berdoa mengucap syukur.